Сүрдээҕин сөҕөбүн бу Ойуунуска 27 сыллаахха суруйбут үлэтэ үлэтигэр наһаа да элбэҕи өтө көрбүт эбит уонна онтукалара туолбут эбит диэн. Кини элбэҕи эппитэ туолбута, онно то биһиги кини айылҕалаах киһи буоллаҕа дии. Улахан айылҕалаах киһи мээнэҕэ Ойуунускай диэн ааттамматаҕа. Онтон биһи көннөрү дьон ол сүүс сылынан туох буолуой диэн тымтыктанан көрөрбүт үрдээх уустук уонна күчүмэҕэй. Ол да буоллар холонон көрөр буоллахпыт дии. Аны сүүс сылынан 2121 сылга хайдах-туох олоруохпутуй, хайдах-туох буолуоҕай диэн. Оттон мин санаатахпына, главнайа үһүс аан дойду сэриитэ буолбатаҕына, билигин даҕаны бу аан дойдуга общественнай, ордук политическай быһыы-майгы үрдээх тыҥааһыннаах, сэрии буолар куттал иһин биир ааспат. Дьоннор күүстээх дойдулар сэриилэрин тоҕо эрэ наһаа Эрии күүһүн мунньуналлар. Дьону ону баҕарымыаххайыҥ, түүйүмүөххэйиҥ, главное сэрии буолумуон наада. Уонна оттон бу айылҕабытыгар улахан катаклизмнар, улахан баһаардар, уу кэлиитэ эҥин буолумуон наада, улахан дьаҥ-дьаһах, ыарыы, пандемия турумуон наада. Оччоҕуна сүүс сылынан биллэн турар киһи аймах сүрдээх күүскэ сайдыаҕа. Тоҕо диэтэххэ бу аҥардас бэл диэтэр бу 30-20 сыл иһигэр биһиги олохпут боруоста балысханнык хайынна. Боруоста күүскэ хайынна. Технология бөҕө, саҥа технология бөҕө киирдэ, киирэ турар. Онон дьэ сүүс сылынан хайдах-хайдах туох-туох аныгы технологиялар киириэхтэрэ диэн дьэ этэргэ сүрдээх уустук киһи үөйбэтэҕэ, билбэтэҕэ, көрбөтөҕө элбэх баар буолара буолуо. Онон дьэ санаатахха арааһа биллэн турар космоска, куйаарга көтүү олох күннээҕи көстүү буолара буолуо дии саныыбыт. Оннооҕор билигин ити космическай туристары көтүтэн эрэллэр. Аны сөмөлүөттэрбит сүрдээх түргэнник айанныыр буолуохтара. Холобура, билигин биһиги Москваҕа, Дьокуускайтан Москваҕа диэри сэттэ чаас көтөрүө буоллахпытына, сүүс сылынан баара-суоҕа икки-үс чааһынан көтөр буоларбыт буолуо дии саныыбын. Аны ити курдук холобура техника, транспорт өттө олох күүскэ сайдыаҕа. Холобура, сиринэн сылдьар массыына диэн олох аҕыйах буолуо дии саныыбын. Туора экзотика рейтера курдук сир үрдүнэн, сир кырсынан эбэтэр сиртэн аҕыйах метр үрдүгүнэн көтөр массыына курдук көтөр тиэхиньикэлэр баар буолуохтар эбэтэр биирдиилээн дьон, иккилиилээн дьон, аҕыйах киһи көтөр хуумкалар, хуумка курдук кэтэн баран көтөр араанньыстары кэтэр оннуктар баар буолуохтара. Онон айан олох туох буолуоҕа судургутуйуоҕа. Билигин биһиэхэ бу Саха сиригэр Саха сирэ оттон Россия биэс гыммыт биирэ аан дойдуга хаама улахан территориальнай единица. Онон сырыыбыт Суолбут билигин ити суол-иис мөлтөх буолан наһаа уустук дии. Билиэппит да сыаната үрдүк эбээт. Ол иһин бэйэбит икки ардыбытыгар сылдьыһыыбыт, кэлиибит, барыыбыт, таһаҕас тиэйиитигин барыта улахан кыһалҕа. Ол барыта сүүс сылынан оннук кыһалҕа суох буолуоҕа. Дьаны туран биллэн турар медицина наһаа күүскэ хайдыаҕа, элбэх эмтэниллибэт ыарыылары эмтиир буолуохтара, холобура араак, спид курдук эмтэниллибэт ыарыылары кыайан эмтиир буолуохтара. Бу коронавирус курдук уһун кэмҥэ турар иҥэн пандемиялары түргэнник умуруорар буолуохтара, түргэнник быһаарар буолуохтара. Үчүгэй диэн генетика хайдан олох доруобай оҕолору төрөтөр буолуохтара. Оннооҕор билигин ити хайдах хайдах оҕону төрөтөбүтүй хара харахтаах дуу, күөх харахтаах дуу диэн уол дуу, кыыс дуу диэн талар буоллахтара, инники өттүгэр боҕо туох ханнык хайысхаҕа ордук дьоҕурдаах буолуоҕай диэн өй өттүнэн дуу, күүс өттүнэн дуу хайда барытын ону былаанныыр буолуохтара, оннук төрөтөр оҥорор буолуохтара оҕону. Аны киһи доруобуйатын көрүнэригэр, тупсарынарыгар олох барыта судургу буолуоҕа. Киһи үксэ олох доруобай, туохтаан хроническай ыарыыта суох буолуоҕа. Киһи үйэтэ, киһи олоҕо лаппа уһуоҕа, холобура 130, 150 сылга тиийиэн сөп киһи олоҕо. Онон биллэн турар туох киһи наһаа элбиэҕэ. Ол элбэх киһини, холобура ол билигин хас да миллиард эбит буоллахпытына, ол 100 сылынан уонтан тахса баҕар миллиард буолуохпутун сөп. Үрдээх элбэх киһи буолуо, оччоҕуна ас-үөл кыһалҕата уонна иһэр уу кыһалҕата үрдээх күүскэ туруоҕа. Натуральнай аһылык бу үрдээх күүскэ сыаналаныаҕа, улахан сыанаҕа турар буолуоҕа. Ол иһин мин санаабар бу тыа сиригэр, Хахабыт тыатын сиригэр тыа хаһаайыстыбата улахан хайдар кэскиллээх. Бу тыа хаһаайыстыбата күүскэ хайдыаҕа. Оччоҕуна мин саныыбын Бу саха эйгэтэ эмиэ күүскэ хайдыаҕа, кэҥиэҕэ диэн тоҕо диэтэххэ оттон саха эйгэтэ барыта өйбүт-санаабыт, эйгэбит, тыыммыт барыта тыа сиригэр баар, тыа сириттэн истээх мутуктаах. Онон тыа сириттэн тэйдэхпитинэ биллэн турар биһиги омук кылгас тыыннанабыт. Оттон тыабыт сиригэр олохтоох төрүт дьарыкпытынан дьарыктанан үлэлээн-хамсаан сырыттахпытына тылбыт-өспүт, төрүт дьарыкпыт, төрүт культурабыт син биир баар буолуоҕа, өссө хайдар кэскиллэниэҕэ. Онон мин санаабар дьэ ити тыа сирэ хайыннаҕына сүүс таһылынан ол саха алаастарыгар һай-хаат диир хороҕор муостаҕа хойуннарар, сыспай сиэллээҕи сырыһыннарар сахалар элбиэхтэрэ, сахалыы хаҥ элбиэҕэ. Атын омук дьоно оҕолорун олоҥхоҕо үөрэтиэхтэрэ. Аны ол олоҥхоҕо кинилэр билиҥҥи курдук ааҕан үөрэтиэхтэрэ суоҕа. Олоҥхо диэн мин санаабар сүрдээх улахан аан дойдуга барытыгар тарҕаммыт, билиниллибит виртуальнай оонньуу баар буолуоҕа. Ол билиҥҥи биһиэхэ саныырбыт курдук ол виртуальнай ачыкыны шлеми кэтэн баран диэн буолбатах, олох атын буолуоҕа. Дьиҥнээх олоҥхоҕо киирэн хаалан баран дьиҥнээхтик хамсанан, үөрэн-көтөн, токкуйдаан, ыллаан-туойан, бу айылҕаларын көмүскээн, орто дойду дьонун көмүскээн кырдьык оннук кэриилэһэ кырдьык туһугар туруулаһар оонньуу буолуоҕа. Онон дьэ ол сахалыы итэҕэлгэ илдьээрилэр аан дойду дьон оҕолорун ол виртуальнай олоҥхо оонньуутугар күрэхтэһиннэриэхтэрэ оонньотуохтара. Ол оонньуу буоллаҕына аны туран аан дойду үрдүнэн чемпионаттар иҥин ыытыллар буолуохтара дии саныыбын. Кинигэ туһунан эттэхпинэ, холобура билигин биһиги үгэс буолбут кумаахы кинигэлэри оттон ааҕабыт, хас эмэ тыһыынча сыл ааҕан кэллибит. Бу сибиэһэй кырааска, типографическай кырааскаһытынан дыргыйбыт кинигэ. страницатын арыйар диэн элбэх көлүөнэ хас эмэ үйэ тухары онон астынан дуоһуйан кэлбитэ. Онтон бу уларыйыы буолан билигин бэлиэр электроннай кинигэ, аудио кинигэ диэн күүскэ тэнийдэ. Ол өссө сайдыаҕа, инньэ гынан киинэ, кинигэ, телевидение, радио барыта силбэһиэхтэрэ. Силбэһэннэр кинилэр бу, бу мультимедийнэй эйгэ баар буолуоҕа биир. Эмиэ да киинэ курдук, эмиэ да кинигэ ааҕар курдук, эмиэ да аны араадьыйаны истэр курдук барыта ол кинигэбит араас тыастаах-уустаах, видеолаах, бэл сыттаах-ымардаах буолуон сөп. Дьонун кинигэни ааҕар, кинигэни көрөр-истэр сүрдээх умсугутуулаах буолуоҕа. Ол иһин аны туран информацияны киһи өйүгэр-санаатыгар, киһи мэйиитигэр киллэрэр түргэн уонна судургу буолуоҕа. Холобура, билигин биһи кинигэни биир кинигэни сытан эрэн, долорон эрэн орто баайыылаах кинигэни нэдиэлэни быһа ааҕар буоллахпытына, ол холобура инники өттүгэр оннук кинигэни холобура аҕыйах мүнүүтэ дуу, чаас дуу иһигэр ааҕар буолуохтара. Тоҕо диэтэххэ, информацияны киһи мэйиитигэр киллэрии бу туох билиҥҥи өйдөбүлүн эттэххэ, билигин биһиги холобура кимиэхэ электроннай почтатыгар сурук дуу, сыалай улахан страницалаах кинигэлэри дуу, статьялары дуу ыытабыт дии. Электроннай почтаҕын интер баттаатыҥ, ол киһиэхэ информация тиийдэ. Ол курдук түргэнник холобура киһи мэйиитигэр информацияны тиэрдэр буолуохтар. Ол иһин бу 22 үйэ дьоно сүрдээх билиилээх-көрүүлээх, элбэҕи билбит-көрбүт, элбэх кинигэни аахпыт дьоннор буолуохтара. Биһиги Сахабыт сиригэр туризм үрдээх күүскэ сайдыаҕа, элбэх киһи кэлиэҕэ-барыаҕа, ол кэлиигэ-барыыга этэргэ баарына эппиппит курдук айаҥҥа улахан кыһалҕа суох буолуоҕа. Онон ити ол иһин холобура сахалыы эйгэ кэҥээн, сахалыы тыл-өһү билээччи, итэҕэли билээччи элбээн, биһиги бу айар быйыл 95 сылбытын туолар айар национальнай кыһа таһаарбыт кинигэлэрбит өссө сыаналаах, өссө күндү буолуохтара. Дьэ ол кинигэлэри Национальнай библиотека фондатыттан дуу, хантан эрэ дуу добуоччу биһи мээнэ биэрбэккэбит уонна атыылыахтаахпыт диэн. Ону дьыл булан ылаарылар элбэх киһи бултаһыаҕа ол кинигэлэри, ол билиини. Тоҕо диэтэххэ ол билии биһи төрүт тэрбит билиилэрэ биһиэхэ хаалларбыт улахан билиилэрэ сүрдээх улахан сыаналаах буолуоҕа, күндү буолуоҕа. Онон ол инньэ диэн хайдах эрэ мин оннук эрэнэ саныыбын. Аан дойду дьоно, аан дойду тэрилтэлэрэ бу Саха сирин улахан харыстанар ытык сиринэн биллэриэхтэрэ. Манна мээнэ производствоны тэрийэр, айылҕаны алдьатары бобуохтара, мээнэ элбэх киһини киллэрэри эмиэ бобуохтара дии саныыбын. Дьоччоҕуна манна биһиги кырдьык бу төрүт айылҕа итэҕэлин илдьэ сылдьан омук быһыытынан аан дойду дьонугар сүрдээҕин убаастанар, ытыктанар дьоһун омук быһыытынан биллиэхпит диэн эрэнэ саныыбын.